Azul. D ayen i yessewhamen, i yessexlaɛen, i yesrufuyen ayen i d-iḍran ussan-agi-ni i Crif Mellal, aselway n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel n la JSK. Ɛla ḥsab yiwen n l'article i d-issufeɣ ass-agi-ni n wass n ttlata, 20 Tubeṛ 2020, uɣmis Le Buteur, ad yili Crif Mellal tesla-yas la commission de recours ass n 14 Tubeṛ, i lweqt anda la notification i t-yeɛnan teffeɣ-d ass n 10 Tubeṛ, d tin anda teṭṭef deg uxeṭṭi i d-tessufeɣ uqbel la commission de discipline, anda yettwaxeṭṭa s ɛamayen ur iqeddec ara deg uḥric n waddal n ddabex uḍar, u diɣenni yiwet lxeṭṭya umelyun idinaren neɣ 100 melyun n ṣṣentim i la JSK. Ayakini yessewham, lmeɛna-s akken qqaren Leqbayel di yiwen lemtel, inzan uqbel ifrax.